Angkat, Dék, angkat, Dék, angkat, Dék, angkat, Dék. Aduh, luar biasa niki. Nggih, suksma Jero Mangku Dalang Dugbyor. Niki sampun liak, sampun sami sampun diundang. Yang pang aman masih pesuné pang sing amah liak. Jejeh san atiné dong. Nak nyenyehan jujur. Jaman jani pemilu bepak. Nyoblos pemeken, ya kanti amah liak ilang suarané. Tapi yang penting, semeton titiang ring Abianbasé, semeton titiang sareng sami pencinta Calonarang, tepuk tangan untuk kebersamaan kita pada malam hari niki. Mula dini Calonarang paling spektakuler. Bangkéné paling manja diki, bo. Diki undangan sétra, Pak. Sing perlu joh, yén jumah jangé jarak panggung ngajak sétrané 1 kilo. Nak bisa né negen mati. Ya niki bangké ané mati idup, eh. Orin mané-ané kejadiané, mara tiang nyalonarang, bangkéné genit cunguhné langsung nyidang ngagas cunguh. Pusing tahan tuh. Suléh-suléh guminé jani. Makanya yén pikir-pikir, hidupé jani di Bali, ngancan ruwet semetoné, ngancan rumit guminé, tapi raga dadi nak Bali tidak boleh ruwet, tidak boleh rumit. Dengan apa yang kita miliki adalah seni dan budaya, tradisi raga di Bali tetap ajak terus. Malih gumi Abianbasé, gumi seni tuh. Gumi luar biasa tuh. Oh, bleganjuré tuh, Pak. Parade lu ke lapangan. Nak, yep. Bagian gumi seni itu harus berkreativitas. Bila perlu, kayang niki jumah jangé pemecah rekor bangké 100 kutus. 107 gini selamat. Ini bensi beli bakso. Terus, terus, terus. Niki wau batangané kan? Nih, lucu. Aduh, luar biasa buat yang mau berpikir dekat ya dini otak. Wih, Calonarang pol mangkin di Bangli Calonarang. Di Tabunan tuh. Liaké komunikasi ya tuh. Kira-kira Calonarangé di Bangli ada, oh. Di Abianbasé ada, Bang. Oh, Abianbasé, oh. Ya, tunggu ke Abianbasé. Katanya di Bangli. Makanya liak hari mangkin silakan yang agak suka dengan menu khusus, bangké asam manis, rica-rica, sambal matah, mriki. Ané bangké saos tiram dika, wong ngelah dum-duman. Yén sing koné misi kéné, sing ngelah pengundangan. Beneh, tuh. Makanya cara tiang jumah, jani Calonarang sing ada ngundang liak, no, ngundang calon DPR. Yén liak undang, ané teka napi? Bebai. Cetik, yén calon DPR undang, ané teka amplop. Nyidang upah pergina to. Nih penting. Makanya tiang berpikir, asal bo meken pemilu, onyang ramah, kayangané ajak puik ramah. Stres otak ini. Oh, onyong, oh, swastiastu, Pak Sengap. Joh-joh. Kapan ini? Swastiastu, Pak Sengap. Swastiastu, Pak. Nunas ledang niki, Pak. Nunas doa restu, gitu. Biasa. Nggih, titiang juga nunas 200.000, gitu, Pak. Nah, pada-pada jani onyo kepentingan, dong. Zaman jani yén iraga sing tanggap dengan situasi, kita bisa terpecah-pecah, kita bisa terkotak-kotak, kita bisa iragané jadi coba ngacan ruwet. Né sing cocok, né calon presidené né. Oh, ini bi tuh. Ada banjar bendera menék. Begitu bin menék, banjar bendera menék. Odalan kober sing metumbuh. Piala Dunia di Bali jeg bendera Argentina, Brasil, Itali, Spanyol, Portugal, 17 Agustus merah putih wék metumbuh. Pengancan ilang nasionalisme ragané sebenarnya. Makanya iragané bang tekekang iraga jani, pang sing iraga ja apa adané, ulap tekén budaya orang lain, tetapi lupa dengan budaya kita di Bali yang kita miliki. Di Calonarang mangkin kan orang ramé tuh. Calonarang ramé. Nah, punyah ramé. Orang maro jero ramé. Mana orang dia beda tipis, jadi nak ngiring ajak nak ngiring tuh seken tuh. Beda tipis. Jumah jangé ada gempel bok tuh. Nah, tiang lah pamané tuh nak ngiring di Beji, ada nak kéné. Wih, Pak Déné ngiring tuh, ngiring mulu gitu. Hing, ngiring Ida Betara rambut gimbal sedana gitu. Nah, gimana coba campas aja di lemané. Di suba nak seken-seken, lengar pemangkuné orang ngiring Sang Hyang Licin tuh. Wih, Bapak Déné ngiring Sang Hyang Licin nih. Adi gitu, lengar. Nah, pemangku nyak kéngkén nyak sing-sing yang ngelapoh, ané lengar ya dengan. Tapi itu pemangku paling disiplin, pemangkuné tuh mudeng, melem, lengkap tuh. Nah, tiang lah nyama pang ada ajak mekengan nih. Nih pang sing orangnya ngoyo-ngoyo, mekelo-mekelo, das lemah kanti, ning lai tompel, jilakoné pel. Pel. Ring penabuh sanggar anu kénten. Sanggar Tabuh Drap Kusuma Adi Jaya. Adi bah drap itu. Aduh. Ini megamel adi bungut pemalian. Aduh, kalau kéné ya. Hai, ya. Bel. Sedoblok bojog kali ini. Tabuh stroke adané tuh. Gema Merdeka, Merdeka, Merdeka. Ngedré, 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 ngedré. Apa bé? Tumbén cang ngigel. Nah! Ya bungut cang ora acara sensor. Sambilang ngidem ngomong dong. Kéné sambilang ngidem di dalam. Pak Dompél cara sensor bungut. Pinjam yang orang, Pak Dompél cara sensor bungut dia nyangket. Bungut sih mara ada undang nyangket. Wah! Aduh, luar biasa. Akhirné band Man Ngador Raya dini di gumi Abianbasé luar biasa. Kebon Sirih. Penataan jadi berbeda dengan si luar biasa kéné naik. Setiap ngaé calonarang selalu membuat inovasi dan kreativitas yang luar biasa. Penabuh anyar-anyar. Wih. Dekorasi. Nyonya, nyek, nyanyi, nyonya. Eh. Kadén cicang kena asam urat, kadén cicang. Ajan. Nyek, nyonya. Ayo. Tadi. Gitu, gitu. Ulung, ulung, biasa tuh. Eh, gitu. Hebat dekorasinya nih. Iya, hebat, coy. Kain, kain. Eh, ini barong asibak nih, penawang ji. Bina sibak ada apa? Sing ada penang belum moné dekorasi, coy. Kita harus tetap apresiasi, inilah kreativitas yang luar biasa. Ya, Abianbasé. Abianbasé, ada ji macam-macam, ji ada dingaji dekorasi. Biar sing ngaben tetep ngaé damar kurung. Busan ada ngaben. Né cang mergon kici yang mula ci sekan dua. Ngudiang nanti setiap ngaben ngaé damar kurung. Adi adané damar kurung. Itu perlengkapan ngaben, makanya nabung ngaben ngaé uriaga, ngaé tukon pisang. Bener, ngudiang adané damar kurung. Karena mula damar kurung, anak. Sing. Kenapa? Karena di tengah né misi damar. Anggal adané damar kurung, tegareng siap, jadi siap kurung. Oke. Ngudiang nanti ngeroras misi nganget don bingin. Ka bingin madan kayu kalpawriksa to bekonsep berkuasuahan, makanya lu. Adi si gedé. Seru. Mun ngudiang misi nganget don bingin. Karena don bingin tegeh. Angkala anget. Ya nenep ngempok. Oh gitu. Mirip. Nah, cang matakon, apa anggon nganget don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan ajak Tio sudah malu yén Juan gén ngoték. Né cang berawat kecil, kenapa nang nganget don bingin metatahan tikeh? Oh, karena tikeh madan konsep Padang. Padang lepas. Kenapa madan betikeh? Karena yén semprimet bas mal. Oh gitu. Ngudiang layoné dimati busan makaput ben kasa. Iya, karena kasa sing molé putih, putih sing molé kangin, kangin sing molé wét. Aduh, kal gitu. Né jadi apa? Karena yén don biu anggon ngaput karena sumping. Né cang bé takon, ngudiang nanti manus layon harus keluarga nih. Harus mula keluarga terdekat lah yang boleh menyentuh mayat itu. Adi gitu? Ya karena itu maka simbol pinaka simbol kedekatan. Apa karena keluarga? Karena ya sing ngidang manus kedidian no. Kenapa yén mayaté makaput ben kasa warnané putih? Ih, putih itu mah simbol kangin purwa. Wih, Gitu-gitu takonang sih. Isi ya gitu-gitu. Kalau bagian aku perlu nih pura dalem nih. Orang akan berbicara. Oh, pura dalem. Eh, sing tepuk sini mana pura dalem nih. Tuh. Aja nang. Macam kritis itu. Nah, kalau kéné ini macam-macam kéné, nah kalau ada pura dalem nang pengabén ini, kalau nang orang ngabén itu bahasa Indonesia ini adalah membakar mayat. Apa disebut dengan ngabén? Ngabén adalah pembakaran mayat. Berarti karena ke perlu ke setra. Di pohon jatuhnya. Itu maksud si ngomong. Eh, pelajaran macam-macam buku nah. Di Gianyar si ngomong nih orang yang pikan-pikan ini ngabén artinya dalam buku disebutkan ngabén artinya ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu. Untuk menjadikan abu dasarnya adalah api. Dalam ngabén pembakaran mayat. Berarti ya nak cenik misalnya dot ngabén nak cenik ke sing perlu nganggon kompor. Teflon anggo. Ini jadi ngabén apa? Ngabén adalah proses mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali. Itu ada. Kudu ada api di Bali. Api ini mesti ada yang tergantung nongosé. Maksudnya? Yén di kompor adané api kompor, yén di kéné adané paseban, yén di sambo adané api takep, yén di dupa adané, yén di genah adané api semarau. Yén ngoyong sing ijo-ijo. Api itu kan. Menjadi api kuda ada. Lu. Lu apa adané? Besik madan. Apa adan dari ketelu ndo? Genitri. Eh, genitri itu né, Yan. Terus sing genitri adané. Apa? Rudraksa. Genitri né. Sing kalung tuh. Tuh rudraksa adané tuh. Ayo, makanya di Bali tuh telu ada dasar ngaben. Apa sih? Besik ngaben dengan api pertiwi mapendem ya cara di beten Gunung Batukaru, cara di madan di Kuta, dua pidan mapendem. Dengan panas bumi, mayat itu menyatu dengan pertiwi. Melas. Mau ngaben adané? Ben. Ngaben kedua? Ngaben dengan api sabuana. Engkén? Nganggon kompor, nganggon oven, nganggon sang. Utuh, ngaben kedua. Yaku. Ngaben ketiga? Ngaben dengan api surya, maka di Trunyan Selelegang, layoné beten punyan taru menyané, tuh madan ngaben, ngaben masih makala melajah malu, bareng ngomong. Wih, sombong ci sok paling dua ke ci lemah mai. Tes, po, ci dua ke becang dua. Bas. Apa dagon? Ci dagon, becang dagon. Ih, bebas, kenapa bisa punya gedang? Hah? Eh, gedang ini adalah simbol dari kecukutan yang harus kita petik. Apa dagon, Ci Bin? Kenapa payuk tuh misi tirta, misi pembersihan? Ih, payuk, payuk terdiri dari dua kata, pa dan yuk. Pa. Pa itu artinya muani. Yuk. Yuk artinya. Payuk artinya muani. Dija ci mangkal. Kalau mau keluar di mangku buduh ci mah. Dingang jero mangku titiang. Jero mangku dalang Tupiong. Rahayu ping duang kali tengah. Ya mangkun cang itu. Nuk ada cito, penglah kopi shop jadi. Kopi koné shop, nak kopi siop ya kopi shop. Ya sudah mangkun cang itu. Eh, ci lemo sing ngerti shop dari toko bojog. Sing toko bojog tuh shop mongke dan shop mongke. Lajen mah bahasa Inggris gitu. Kan sing bisa bahasa Inggris. Eh, dia bisa bahasa Inggris. Cang uling SD mau balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Jepang, Cina dan ini judulnya bahasa Inggris tuh. Apa dong? Film Wah Ita Snake Legenda tuh. Film apa? Ini misi lipi tuh. White Snake Legend. Wah Ita Snake Legend. Ini tulisannya lembaga sensor film menyatakan film Wah Ita Snake Legend. Tulisannya Wah Ita Snake Legend. Bacanya White Snake Legend. Ini pelenyen. Ini nulis apa nih maca? Ci lengah. Oh, mani ke meli ci es krim ci ke McD dah. Ah, itu meli es krim ulu-ulu ada loh. Apa tuh? Es kone. Es kon. Itu bisa ci maca. Lain ci belum saja cang nak balik kadang. Eh, ci dijauh kita megai. Dia ci sombong bisa orang bahasa Inggris. Yang di restoran. Restoran? Di daerah Kuta. Masa di bagian apa cuman? Resepsionis bagian cook. Dijauh ada resepsionis bagian cook. Cang. Ada. Resepsionis depan, cook di belakang, Yan. Cang mau di muka bagian cook. Maksudnya kan? Makanya ada tamu teko. Tapi cang kini megai suud, kurang cang megai. Oh, jadi ada bisa kita di? Kurang cang kan megai di restoran masih. Oh iya bisa ya. Bisa tapi bos suud jadi. Eh, suud ya. Ibi bos nih antam cang. Ada yang antam sini. Bos nih uli Buleleng, dia kawa-kawa gini kurang cang. Lagi gila nih. Menelpon dia ngam aja nih di rumah gitu. Film jadi sing sembayang, sembayang besut sembayang, beterena enggal-enggal, beterena nih semengan den ada kagak dong. Mana gitu? Kami ke restoran sap gitu. Oh. Ada yang kan, ada masalah dek. Gitu. Wah, ada masalah apa? Kurang cang kan nak dua gitu. Oh, apa ya bisa? Bahasa Inggris bisa. Oh, liu doang bahasa? Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Jerman, bahasa Prancis, bahasa Itali, tali rapia, tali. Betul, betul. Tahan, Bin. Ngigel bisa. Oh, ngigel. Oh, berarti all round, Bang, kurang ji. Sing pedagang ron di restoran. Ada all round, all round. Orang sing pedagang ron di restoran. Semua bisa, bojog. Sing bisa bojog, bisa megaé. 10 juta gaji ini. Wih, liu. Mantip bin 15. Wih, berarti mantep hidup aja itu. Sing yang kaset kenot. Yo, oke, gua pedih. Ajan kurang. Mantip, kone dong, cuma aja radio. Tip, tip, tip. Ini pis, pis lebih. Pis lebih. Mana lebih? Sinawang tip. Oh ya, ada kopi shop. Ajan jero mangku dubia kopi shop, kone kopi shop. Sing pahit bu. Kopi itu geros kan. Soleh-soleh itu lah kau jero dalang tuh. Rahayu pang luar. Mang kéngkén kurenan cié? Begitu, ini bos nih, dia di Bia ada di Buleleng. Hah? Di Bondalem. Ke restoran aja penting nih, gitu. Mau ke restoran. Mama makan malu, makan biasa. Minum. Ada masalah apa dia? Kata. Oh? Iya, ada masalah gedé san nih. Enggak lah. Ini masalah restoran raga ramé jani. Oh, luung tuh. Raga ngelah tukang masak, kok ada. Oh, kok dan tukang masak, kok. Kok raga kan papat. Hah? Cuti dua. Cuti dua. Sakit sik. Men duit besik gitu. Besik kan. Mau ngayen ramé? Mau aja ramé sing ngidang. Kurenan ci bisa masak, bisa. Nah, kéné napang majalan restoran raga, kurenan ciné kalau diangkuk gitu. Begini sih. Baru ngomong kéto besangsot bungut. Ayo sangsot sih. Dia cici ngangkuk cangé kapah kagak. Sangsot sih kayak gitu. Gitu ya, nah pang majalan restoran raga nih, kurenan ci bisa masak, bisa. Nah, kurenan ci kada diangkuk gitu ya. Eh, bojog ireng. Engkén bojog putih. Maksudné kurenan ci kar dadi angkuk, sing kurenan ci kar dadi angkuk, cangé. Cang sing ngomong. Kurenan cangé dadi angkuk. Men aja. Mun saja nak ngigel di apian basi nak berpikir cang. Berpikir engkén. Jero Mangku Dalem Serongga nelpon dulu nih. Oh. Jengap yang di Bangli nu. Lewat dija. Jero Mangku Dalem Serongga nak lén tuh. Nggih. Kan ciri khas. Sing bisa, Ci, sing bisa, Ci. Eh, sing bisa? Lah, dumah cang ada kéto. Oh, ada di mata gedé? Sing jepit roji. Duh, kéto sing bayar kan akhirnya. Tenang, ki, cik, Nelpon jero mangku san. Oh. Dija né ngap, tiang kari di Bangli jero mangku. Ngaren dék watangané bakal medal né. Oh. Nggih, nggih, mangku. Liwat dija né? Liwat, liwat ke Ici kaja, men cuma dong. Ulik-ulik aja. Pas dalem tuh. Aduh, ding né mara uling beli di jembatan tuh. Tuh, tenget tuh. Tenget, boré jero mangku hati-hati nyén liwat di jembatan di misi perbatasan Klungkung jak Gianyar di Tulikup tuh. Hah? Tenget itu. Mana kata? Pom bensin ke bangkrut itu. Bener, tenang, dah naik. Hanya ukuran enak dong, ukuran nak manjus itu kade belus sih. Beten bungut ci kecu aja dadong aja. Beten, bu kiladin cang bungut dadong ci. Ini, nggih, mangku, nggih, mangku, kak ketuang cang. Nah, begitu liwat cang kamu, liwat itu telepon cang. Gedeg di masa. Gedeg di masa aja nih kau cece. Sajan begitu, ya liwat itu ingetang ngebel gitu. Mungkin kan. Liwat cang itu boneka liwat. Langsung ngebel. Di jembat langsung telepon cang mangku. Mangku, dia ampun di jembat. Itu telepon cina. Kok ngebel ya, Bang? Adi sing ngerti-ngerti cina. Ngebel maksudnya ini mondor ci beci ngebel titit tuh ngebel. Ngidang, sing ngidang. Sing ngidang lima cina ngom ci. Wah, megandeng dong ngilu. Buat kain sesep aja dadong ci ya. Aja di lebelang. Mas aja nah, ada bener-bener nah. Jero mangku nah. Sakti tuh. Eh, lajin manci ngomong, nyén tuh kendali jero mangku udah awak manci ngomong. Dini nah daerah Abian Basé nah apa lé ci ado? Seniman drama gong, pencipta drama gong dini almarhum. Iya. Ni Ida Betara Gong. Oh, kaya tuh. Oh, Ida Betara Gong Aji Priatnya. Ini oh. Oh, tompel juga mana? Tompel juga mana? Duyang. Duyang. Oh. Ini drama itu. Aduh. Kalau narang kan buung. Eh, ilang nang naci, pet, pet, pet. Singa ci minjam macan ah. Ore dadong cang kecumut. Beling bapak ci beling. Bapak ya ke dokter tuh, hamil. Rahayu ping dua. Ngil bot, ngil bot beting bot nyemak gaé. Bang, tuh nyamo ke bang, buak lawak lawak ke besi. Wah, iya, bo ngundang, dia begenep nganu. Ci, ci rai bang ci, wah lia bo melia. Kemo ke ci, bro mangku bel ci. Mangkal. Nisa kajo kajo. Sing gitu. Sekaja kaja. Sekelot kelot. Cang membayangkan mangku dalem ya, mangku duk bior. Mangku dalem, oyong gitu. Dalem songo. Foto anu dalang duk bior. Sekaja kaja. Sekelot kelot. Rahayu pensiun. Duh, nak onyang lah ciri khas. Dah. Belum, bukan. Jelema dengan bangka tuh. Nyicing udah pesu. Mat sing dok, kijang pesu. Bang tiang wanang telung dina, yén nu idup dalang Dugbyor. Sekaja kaja. Hidup. Iya, kéné. Sing engkén ngortang tentang kesenian. Engkén. Di Gianyar liu tukang undang ada. Ané madah gedé ada, drama gong ada. Apa tawang ci? Apa ada? Ya, apa ada engkén? Apa ada? Gianyar, magenep ada. Apa ada? Balai Budaya. Balai Budaya panggung traffic light. Ada traffic light? Ini misi panggung, misi lampu merah ada gitu. Iya. Au. Cang ngigel pidan kéné saya cek merah lampu nengil cang. Ijo lampu mara bé ngigel. Ya singgah mah ci mulih cara kecuh bungut ci ada dong. Engkén ada. Orin ada. Ci bén ci uyut, orin cara dong cang kecuh bungut ci. Oh, sesat cang bungut dadong ci. Hei, ngudiang bungut dadong cang sesat ci di mana ci ni? Sing tawang ci nak dua tau. Bé omong ci. Engkén. Tuh ada ngomong pidan. Ingat ci kan jadi pakpak nén nasi, pakpak nén kacang. Sing ya kéto cang ngudiang jadi dadong cang sesep ci. Daripada bungut cang kecuh, cang luung yo sesep cang. Nyén demen ngecuhin bungut dadong ci. Ah, engkén. Orin kumaha cang? Ngudiang. Miterin cang dadong ci. Aja demen lengep aja. Engkén. Monto cang nyambat tentang kesenian, monto luwih gumi né badan abian masih. Ya, mun tawang ci kéné nih, kalau man ci, engkén. Generasi baru jadi dibentuk sebagai generasi yang mampu melestarikan seni budaya yang ada di Abianbasé. Yeay. Kenapa seni itu perlu dilestarikan di Abianbasé? Kenapa? Abianbasé adalah merupakan tempat melestarikan anak-anak seni. Maka itu seni adalah Abianbasé dilestarikan. Oh, iya petang lemo. Nanti sing bisa, Cang. Igal maju. Jani Abianbasé mau maju. Nah. Jani bukan. Apa? Ah, oh. Pamlukan apa nih? Pancorang makecil. Sabtu. Putih. Maling igel. Inggih. Nyén bani. Wis. Wah, iya. Sakit. Igel, boy, nah, igel, boy. Igel, wis kan. Jadi, Unas ring segegong Sabtu Budi. Ucit ada Sabtu Budi. Apa orang ci pelabur? Apa ada nih? Ada. Ah, gita rangda. Gita hredaya. Gita hredaya. Gita artinya suara, nada, nyanyian, nada, nyanyian. Nada. Nyanyian. Nah. Sesep kan udah dong. Wéh, wéh, adi Cina dia nak cang. Ci milu-milu metumbak bungut ci, bungut cang itu dong. Ci gelam ci. Wanian ci, ci ya dadong cang, dadong cang inang liak dong. Ketawang cang, ketawang cang, gedé ci macam-macam ci cang. Ah, anu, anu, yén mula dadong sakti, kalau tak bisa ngeliak anu badannya, nih, sesep bol cang, gitu. Sesep apa bol ci? Sing, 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 sing bol cang. Dia bol cang lagi sesep. Jangan, aku stroke nanti. Ya, Unas, ring, segegong. Gita hredaya. Unas gamel niki bungut. Cupit ini. Ngeri, ampun bungut campur balik ya. Ini tukang kacar di nguyuh. Oh, nah, nah, nah. Bagi mulai ya kau, Bang. Aduh. Aduh. Oh, dia begamel gini. Oh. Aduh, kéné kiap atuh, ah. Minum obat dulu, minum obat. Biar lancar kencingnya, Ci. Nah, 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 nah. Ya, begamel. Mulai. Da ba pelih, da ba pelih, sekanang, sekanang. Tata Bang Sokir. Ngecil, doyong. Wah, gedé. Wasana. Ahi. Ikat dening satwa merajas tamas. Nggih, matur kusuma. Apa kusuma nyadé bungut sing ngomong nggih. Suksema udah naik. Matur kusuma. Suksema. Matur kusama. Suksema. Kusama. Suksema. Kasamara. Suksema. Kusama. Nggih. Lantas sih jika gedé kéto. Oh. Ilmu apa né? Aja nih. Ci orang kan? Kéngkén. Lajeng majadi jelema nggih. Mana kirane? Ngayah dini yan bo tawang ibu ngayah di daerah Gianyar apa buin nak bian basé. Benar. Nak dini nak wikan-wikan mana nak nengil-nengil kéné kada ci nak blok-blok nak wikan né mengerti tentang madan etika seni. Apa? Etika seni. Di mana? Mana? Rumah etika, eh? Etika seni. Tuh, di mana? Etika. Eh. Eh. Nah, engkén. Apa maksudnya itu? Etika seni. Man. Ada di madan sopan santun. Oh. Oh, santuné bosan. Ah, sopan suba masih. Maksudnya? Agak terburu-buru, san. Sopan santun. Bener, suba dah, Kang. Belum sopan langsung. Sing sopan ngamah nih, Yan. Apa? Sopan, sopan. Apa tuh? Berperilaku yang baik. Nah, di kuda pri ya. Kuda pri ya maksudnya? Daya aja ngorder. Engkén. Stres, opak kurenan. Lema getap tuh. Tapi kan maksudnya? Iya, ada wanian jak kurenan yang cina. Ngomong, Ci. Engkén. Tenang, Ci. Mungkin jikan buat cuma yang kayak aku cuma sing. Cang, ya, belum cuma ada wanian, Ci, bener ada nguyon kurenan, udah, Ci, nguyon dong. Iya, meyegat. Au. Apa gedé, Ci? Ci, nggak masalah. Udah, Ci, orang ini masalah. Oh, ibu buat itu aja tinggal dong. Karasap? Udah, ada yang bayu. Lima cicing, cicing teko, Ci. Nah, gitu paling nelpon Pak Sengap, yang pun nelpon Pak Tompel sareng Pak Sugir, Pak Sengap idang igel, ijen igel, diculik, sing idang. Eh, sing, eh. Igel diculik, sing mulih nasi. Désa Culik. Désa Culik. Coba panitia Désa Culik, Pak. Di napi ngayah? Di dalem, wah, nyangetan sing bani. Tadi gitu? Masih bisa ngelangi igel di dalem, kelem nasi. Pura Dalem. Jam sing milu. Si jam kuda jika di mana? Jam 4. Wih, semang jadi. Wah, so. Saya jam 2 di mana? Jam kuda? Jam 2. Si jam kuda? Jam 4. Saya jam kuda sih cuma. Tadi gitu? Sing milu. Ngomong, ci depan ngorto, ci depan orang gitu. Main kan? Bos, waduh, mau jam 4, waduh, kita selamat, bilang. Langsung mulai cang bocah, weh. Iya kan cuma langsung jongkrak cang mobil cang. Mobil apa tuh jongkrak? Awak mapi-mapi waseng lah mobil, mondor. Oh, dah, dah, mondor, cang. Di mobil orang. Jongkrak, cing, mondor. Jongkrak, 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 jongkrak. Langsung jang, jang, tas dia pintu, jeng, langsung. Iya. Oh, mic usak. Coba, coba ganti. Ini mah suang munyi legu. Pada kayak bungut ya mah muring tuh. Bungut sakit wah. Hah? Dengan munyi legu kan, kita munyi legu kan? Kenapa legu kita munyi? Ama gedé, kadang ama gedé. Oh gitu. Ama gedé, ama gedé. Oh nya. Tadi kata deh. Sing cang metakon nih. Iya maksud cingkir ada legu lé terus dia. Bener apa cang metakon? Wih, wih. Coba karena gedé ama bener. Man cara cia ada legu lé. Aduh, makanya kenapa legu nguing-nguing? Karena memang ama gedé. Coba pertama ama wang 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 wang. Itu mondor dah nih ya. Bukan cuma ya. Cuma langsung jongkrak ke motor. Lantas mau munyi tas jangkrik kan gitu. Lantas itu kan. Jamilah apa sih satuan? Cuma cang tas jangkang dia pintu aja. Langsung ketok pintu. Tok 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 tok. Misi ngetok pintu sih. Si. Nah, raga harus sopan aja nang etika ada lagi. Cang ke Jumat ya sing ngetok pintu. Di sing di. Masih misi pintu. Masih misi leklek utang. Utang cil belengah. Ada sing lo kerang utang leklek, cang utang umah nih. Benar. Udah gede ngetok pintu wae. Oh, ketok pintu dah. Tok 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 tok. Buka pintunya, Mak. Mananya? Kurang saya. Jeneng jeruk kucit mama. Nah, mama kucit maksudnya. Bener gitu? Buka pintu, Ci. Buka pintu. Iya. Senyum ya. Apa senyum? Engken. Bujuk bibirnya, Ci. Bujuk engken. Bisa gerak punya deh. Apa ora? Senang, Ci, kayak gini. Ada, ada, ada. Ci, ada yang ngomong. Sing dingeh. Ada, ada. Ci biasa. Mas Ade. Ada, ada. Kalau ada sedot, ini aja jangan ci biasa terus mulai cambat-cambat. Dan ini pulas, lu belajar pulas gitu. Ini ngomong gitu. Kurang saya. Eh, ya tawang ada kurenan pada ngusir muani gitu, ya cang ada kurenan uliang cang kurenan ci dong. Sing bani. Uliang. Sing. Si kepala rumah tangga. Aja. Bani. Sing. Uliang. Sing. Adi sing. Cang nyén tano kemu. Aduh. Cang uliang tuh. Apa gedé aja? Ada nak nyén tano getap. Mencing kan? Ada nyén tano. Wani kan? Wani. Wani nih kan? Ada nak nyén tano wani kencang. Maksudnya kan? Minum biasa. Hah? Ke kafe, cewekan, mitra biasa. Eh, lima cicing wak nyén tano nyemak gaé mau mitra tawana si kekuané matuan ci uliang. Pasti uliang sih ya. Nyén. Matuan ci uliang. Matuan cén. Nemoni. Semungkin. Jadi sing. Pemapen. Eh, né lo uliang. Sadunduk. Ané lo tuh lebih galak ke nemoni. Ajan, ajan. Pasti uliang. Sadunduk. Jadi sing. Nah, iya mitrain cang. Ada. Mitrain kéngkén maksudnya. Mitrain kéngkén. Iya ajak cang lu, cang ajak matu sing orang matu matu sing gitu. Tetep anggon cang. Béh omong ci orang wané cang kurenan bukti ni kan ci di peken minyak. Aja minyak aja kurenan masalah latih kan. Masih masalah mana apa masalahnya? Eh, masalahnya kurenan cang lengah. Kéngkén. Kurenan mau belanja iraga dadi nak Bali, nyamo Bali belanjain da misi metawahan. Maksudnya kan? Meli canang metawahan. Eh, nak lo tuh betabiatnya gitu ngap. Oke. Ya nak lo tuh mau belanja harus maan metawah, ya nak wani nak blok aja mau belanja. Maksudnya kan? Ya nak lo mau belanja ya harus maan metawah, yang yo kan bisa maan metawah bisa mencret 3 hari. Sing itu masalah. Inggih. Meli songket 800 cash, meli HP Paramex jilin. Dijo dah HP Paramex, Promex. HP ini Promex, cang sama Paramex melot. Sakit nasib. 14 juta meli HP. Mana, Gen? 14 juta meli HP, cash misi nambah memori. Begitu meli sandal, api panas tuh gitu. Api panas. Api panas. Api panas. Meli brokat di 700. Wih, meli canang kita setali metawah. Di oren, naik. Cang kaget dong, nyai sing nolih somah, nyai. Ah, ini bener. Lek atine. Ah, ini. Kurenane sengap. Nah, ini setuju. Yang nyén sing nawang sengap di Bali. Jaga image seorang sengap. Lek. Oren, yo. Mau belanja juga setali nyai metawahan. Mau kena mayatnya dia metapa lacur yang mula ngelah, dia metapa sugih yang mula sing ngelah. Eh, marah cang teman. Nih kamu kena mayatnya, mayatnya. Canang lagi je, pecelepang. Pecelepang ke tas. Oren, naik. Mau mencelep ke tas baru metawahan. Bayah. Oh. Oke, oke, kurang dia. Bayah daso. Hah? Sondok. Iya, iya, iya. Tadi sondok cina mau mayat ada daso. Daso bayah. Inggih. Cang sih biasa mayah-mayah pas gitu. Bayah 15. Wih, udah orang bayah. 15. Canang aja kudo. Biasa. Tepuk tangan dari sami-sami. Iya, dadi orang dermawan, jadi madang ngeto bumi balik nih. Coba teman salut ya, jadi. Bayah 15 itu. Biasa Pak Nyai cerayang nasi. Wih, ulian bayah canang kan cerai. Biasa dagang canang mitrain bin. Bayah gitu. Hah? Bayah 15 itu maruk kurenan sengap. Mak bin sih, gitu ah. Ini kan? Mak bin sih. Baru punya masih? Bo. Punya nih? Mayah 15. Oh, udah gitu? Mak bin sih. Eh, iya 15 jemak ci dua sing pitu tengah dini. Daripada jadi 5 tali kan. Beleh sih dong. Lu kayak itu apa di pembelanja? Beleh cang orang. Iya, beleh yo. Masa dua masih pitu tengah dan ini? Iya, kuda maya. 15. 15 dong ya, dua. Pitu tengah. Tengah pang pitu. Tahu apa 15? Ajen canang. Tidak so. Langsung benar tuh, Pel. Cang bingung lah ini. Saya mengerti, cang ngomong apa sih? Ken. Iya, aja 15, Maya. Udah, Maya. 15. 15, 15 dong, ya dua. Pitu tengah. Pitu tengah, pang pitu. 15. Ajen canang. Tidak so. Oh, suka benar tuh, Pel. Ayo, ayo, ayo. Cang ane mau belanja nih. Aduh, cang stres benci. Man benar, cukup Maya. 15. 15 dong, ya dua. Pitu tengah. Pitu tengah, pang pitu. 15. Man ajen canang nih. Tidak so. Bukan suka benar. Man beli cang eh. Ya, mak ben besik. Beli, payu. Beli, payu. Tapi kita jani raga di Bali ini mayatnya ini penting. Mangke dong. Kadang kala nih ampura tiang semeton tiang niki wénten tiang bian basen tiang utang jelek tiang pedidi. Mangke dong, bian. Kunci ke mulut jelek. Sing tau maksudnya ngap? Mangke. Kurenan aja mémé aja berkat miyem gara-gara ngadun canang. Bian masalah canang nih. Oh, do bang jadi masalah canang yang cerecang tidak mudah. Eh, bojok tuh ceper adane ya. Aja. Ceper tuh. Ceper. Ceper. Angkala né apa beli ceper. Man. Masalahnya sing itu. Kéngkén. Kurenan ja pidan kan zaman Covid kan sing lah gaé. Benar. Tiap hari bangatun canang. Saja. Luung. Luung. Adané nitya karma puja. Oh. Mayatnya tuh tiap hari. Tiap hari. Masalahnya niat pidan penglingsir ja sing ada tiap hari. Man. Kanggoang dirain-rain kan. Hah? Ngatur canang tuh dirain-rain kan. Di jumah cing ngatur canang dirain. Rain-rain nih. Di jumah cang ngatur canang di pelinggih. Jadi rain-rain ini bisa ulung tuh rain pelinggih ini aturan canang. Kéngkén bener. Dirain nih ngatur. Yen cuma ya. Irain. Irain, nih. Sing cia. Di Pelinggih. Cuma cang belen ini. Engkén. Dikenal, eh. Maksudnya? Kena yang atur, kena yang sing. Sing ben jelék, kan? Engkén dong. Maksudnya rerain, nih. Oh, rerain gitu, nah. Rerain, nah, atur ke canang. Kenapa nah rerain, nah? Apa? Pang maan molas lemeng. Molas lemeng. Pang maan don makepit, pang maan bunga makepit, bin besik panak-panakné, lu mengingat takon penglingsir zaman pidan, Bu. Panakné kéné takon, "Mé, nang udah don canang, Mé." Eh, lemah lengah, cuy. Jadi kejang klion, jadi donén ci mantus jamuné. Pantus semua ké, ya, nah, lu, panak. Nyampat dengan nyampat, malu. Kéné ké, ké nyirain, nang. Jajan umah tuh bena né muani nganter canang. Oh, sing déné lo. Lo sing déné. Berarti bisa kéto deh. Oh, né nganten. Sing demen sing ngoto masih. Maka to mengadon canang. Man. Pidan lain-lain nih. Oh. Menjadi kurang tiap hari ngadon canang. Oh. Bo jadi mau megaé suud Covid deh. Oh. Sing bagi ngadon canang. Sing, sibuk. Mémén, sabure to. Mémén, mé ngadon canang nah, mé nah. Mesaut mémén ja. Nah, lo. Sing kéto. Oké. Yang orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, jangan adon canang. Wes coba berpikir. Aduh. Jani mau perang dunia ketiga. Saja, saja. Mulai kurang jaga kamar, cek kabur. Wah, pintu. Mémé aja langsung saup canang. Srét, gitu, langsung ke sanggah, jalan mémé aja. Oh, mémén sih tuh. Ini kadén sih. Kadén cang mata gedé. Eh, lima cicing, nak umur 75, mesti asam urat. Oh, bungolah penyakit asam surat. Ada. Asam surat, asam urat. Coba salam susat. Ada. Tahu, saya bungut ini. Coba asam urat, jadi ngatur canang yang zaman pidan, ya, jadi melé ngatur canang. Tuh, melé anak, jadi ngatur canang nganggo mantra. Om tamola pangupakara guru paduka ya nama swaha, gitu. Yén zaman pidan nganggo so. Kenapa nganggo so? Kenapa? Karena aksarané mau menjalan maluan. Yang ngatur canang apa aksarané menjalan? Ang omang itu. Iya, ngenang si canang di Pelinggih. Pertama apa celoknya? Dupa. Dupa, dupa dah bah api, api dah simbol. Ane madan Ida Betara Brahma. Apa aksarané? Apa? Ang. Oh, bos lah dok. Sira aja lantas, sira ada apa, Ngo? Apa? Yé. Yé. Yé, dupa. Yé. Yé, ha? Yé, yé to ane madan simbol Ida Betara Wisnu. Aksarané ong. Ong. Bola ada kita ayah apa sih ya? Ini angin nih. Angin. Angin apa rupané? Putih. Putih, putih itu simbol ane madan Ida Betara Iswara. Oh. Aksarané apa? Mang. Nah, kalau ang ong mang bener besik ning ayah apa? Oh, tinggal jadi nunas kan. Oh, jero dajan umahé Pak De itu gitu, Bang. Iya. Eh, semua banten merokok kan, bu mayadnya kan. Tadi gitu nih. Mengenyit rokok apa, Ngon? Api. Api. Api itu Betara Brahma. Oh. Celepang ke bibih, apa isinya? Puas. Makanya di bibih itu pas aksarané apa? Ung. Ung, makanya di kolongané ang aksarané. Oh, diangkat kolongan. Oh, yang di beten kolongan ini ang aksarané. Oh, ang ini. Makanya di ini panas ang. Yang beten panas ah. Maksudnya? Awas, asal pun nih pesu telah ya ini ang, asal ini telah ya pesu bercita-cita ah. Makanya ang kelawan ah. Ijo ketemu aksarané. Ijo. Dini di basang. Wah, enggak orang cakra kundalini dini. Kundalini dini, waduk dini pemurtian. Wih. Oh, masak nih dini. Masak ini bahasa Inggris apa? Kuku. Makanya gabungan tuh angku ah. Bungut sih gauk. Makanya gitu. Makanya napa suun ngatur aksaran gitu, tinggal lunas ke, Bu. Makanya bidang nganggo saun, nak mulo saun. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tadi, ring jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Engkén. Antik mantra ci, coba cang dadi Betara ci. Eh, coba dah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tadi, ring jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara léna, paduka. Engkén tuh. Minggu kan mémén ci kemerajan cang stroke Betara cang. Tadi begigi sih orang tuh. Bener mémén cang gitu. Nah, cang popang saya di Betara. Ayo coba dah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tadi, ring jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Di sini kesiap. Betara cang bongol kan. Makanya tuh ya pas gayam ini kurang cang pesu uling kamar. Cang lagi kurang. Oh, nah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tadi, ring jang Ratu Pakulun paduka. Jalan. Tuh, paduka Betara. Ledang Pakulun paduka Betara ngijeng kerayu. Ya pas di samping mémén cang kurang cang. Mekipok embong mémén cang seret. Tuh, Pakulun. Sing nu kita saone. Melé nang. Bolon, boy. Cang dua-dua ke nuangi. Aluh ci idup nyi mekurenan ini. Mih. Kurik nyi alis nyi ban pensil, tempol nyi bungut nyi ban lipstik, cang dua-dua lén begelem, ben ke nuangi engal cakal bangkau, ci langsung medal tu Betara. Nggih. Betara yang guru medal, mampak lawang kri. Seret. Cek jengkrik itu Betara yang guru. Cek mau bawa sang itu. Nggih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di tungkun karangé medal masih krot, langsung mau kecok. Aduh, kalau gini ah. Betara di leboman sih langsung kena tak kipak-kipak ini. Engkén ya? Bercanda, bercanda. Ngoyong malu. Dija ada betara di lebuh. Ada kan dua di samping-samping. Maksud Karang to baginé telu, ada ané madan umah déwa, umah manusa, ada umah buta. Nah, kalau kasengguk, ané madan sanggah, natah, lebuh. Sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Oh, pantes ulung berarti ya. Jadi gitu. Karena buta kan lebuh tadi, nah. Labuh. Lala, abuh, labuh. Nah, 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 nah. Angkala cara jani pelajin masih. Engkén masih. Uug lantas gumi. Ané madan dini di Kediri. Angkala raga dong ngelén-ngelén. Saja. Pelajin raga tentang agama, pang kuat iman raga. Yén guminé cara jani harus raga seleg nunas ica. Angkala gitu. Ditangkil ring dana jero bendésa. Baik. Kéngkén carané guminé pang nyidang kaslametang nih. Hah? Oh. Main, eh? Hah? Lah, lah, lah. Jalan. Lah, lah.